Ya, bagaimana, Kakanda? Apa udah ada yang dapat? Belum. Belum, ya. Oke, bagaimana? Ah, nggak ada ikannya. Nggak ada ikannya, ya. Iya. Iko kakak awak ko, Anwar Mandai. Hah? Iyo. Dari ma, Bang? Dari ma? Dari ma? Ko abang ko nan lukah ko. Ya, pesta pancing pagi ini. Ya, inilah masyarakat-masyarakat yang hobi ambil ikan ya. Ya, manang lukah, tradisi lamo. Ah, tu Jualam, tu Jualam. Ya, tu Silim. Ndak baikan kecik urang ko doh, tangah aia ko doh lah. Ya, sungguh banyak penggemarnya ya. Ada yang memancing. Ya, setiap tahun kita mengadakan pesta ya, pancing dan pesta ikan ya. Tidak dipungut biaya sepersen pun, cuman yang dipungut kesadaran dan disiplin mentaati peraturan niniak mamak duo balah pihak malai samo nagari Balai Baiak. Ya, posisi ambo tapeknyo di perbatasan Nagari Balai Baiak samo Nagari Kasan Gadang. Tunggu kan tibo lo. Kalau ndak tibo kan, salah. Kalau ndak bisa lo. Ambiak papeh. Ini Zulmedi ya. Ya, ikolah lukah ambo. Ambo nio manahan lukah lo. Ya. Oke, para pendengar semua ya. Inilah sekilas info dari ambo, suasana tahun kini dalam agenda pesta ikan Nagari Balai Baiak yang serentak dengan Nagari Kasang Gadang. Oke, dunsanak kasadonyo dan para pemirsa semua, ambo cukupkan sampai siko dulu, karena ambo nio manahanan lukah, nio manahan lukah ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.